Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, waliqchu manachu? No, waliqlla kashani, qankuna yachankichisña kay España llaqtamanta pacha parlarimusaykichis, noqaypa sutiy May. Chantapis uyarikusunkunan kay ocasional talento nisqata, imarayku huk suscriptor mañamun, paypa sutin Bruno. Pay kay ocasional talento takinqanku último intento, qhichwapi kama huktawan ruwariy atiyman nispa chayta qhawarikusun. Kunan parlarisaq castellano qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Hoy vamos a ver Ocasional Talento, el último intento a petición de Bruno, es un suscriptor. También comentarles que el vídeo de Octavia y Fit Chila Hatun o Octavia o Chila Hatun Fit Octavia, Yo Soy de las Montañas, hemos visto a petición de Biancus, que se me ha olvidado comentar, espero que no me vuelva a pasar eso. Y hoy vamos a disfrutar, como ya les he dicho, de Ocasional Talento. Ocasional Talento es un cantante paseño que canta hip hop o rap más, no sé, algo más. Y anteriormente habíamos leído su biografía, que es de descendencia japonesa, con raíces también obviamente boliviano. Porque saco esa conclusión porque tiene el apellido japonés y el apellido boliviano. Entonces, sin más que decir, empecemos a ver la canción. There is a lot of me that you don't know. You got it, blue deep sea surface low. I kissed it under free long time ago. Forget it, tried to have a heart as cold as snow. So then I keep me the key, get down, let's go. 1, 2, 3, prepare the show. Feel it kind of free to ride with flow. To be big friend of her, have to know it do. Blues. Una copita de vino. No estoy de paso por aquí para enseñarte nada, ni pa' decir que padecí algo parecido a magia. Me harté, logré, mostré, viajé, resbalé, tropecé, caí, reí, me levanté, acepté y de nuevo comencé. Insisto y encesto, te presto y apuesto, apuesto y honesto, contesto, dispuesto. Check sound, the beat, the microphone hit. We were the kids come from the rudest streets. Un Adán de tanto afán buscar su perdida costilla, vigilando los pasos del mundo desde la escotilla. La luz entra por las divisiones de la ventanilla, y donde ves un bosque antes quizás estuvo una semilla. There is a lot of me that you don't know. You got it, blue deep sea surface low. I kissed it under free long time ago. Forget it, tried to have a heart as cold as snow. So then I keep me the key, get down, let's go. 1, 2, 3, prepare the show. Feel it kind of free to ride with flow. To be big friend of her, have to know it do. Es una canción muy, ¿cómo te puedo decir? Es como para escuchar música de fondo al mismo tiempo para disfrutar una copa de vino y ahí estar pensando y divagar con la canción porque tiene un mensaje la canción. La canción dice que es como un muchacho que tiene un proyecto así, ¿no? Más o menos, y ha caído varias veces y ha vuelto a levantarse. Lo importante siempre es levantarse, no importa cuánto caigas, eso sí, eso es 100%, hay que intentarlo las 1000 veces que se necesite hacer para salir adelante. Porque él ve que está haciendo un proyecto, algo por ahí, no sé, es algo muy relajado, muy... La canción Es como para estar ahí a solas y escucharlo, disfrutar y hacer tu, no sé, volver a levantarse y empezar de nuevo. Eso es lo que siento con esta canción. Algo muy relajado, así. Noqa nini llaqtamasis kay kay taki kay sipas runa nisunman. Paynin urmani, hatarini, hatarikullanitaq watiqmanta nin. Cosa pachachay, imarayku. Sapa huk kay kawsayninchispi ña imaynachus kawsakunchis ñanninchispi problemas tiyan, ch'ampas tiyan. Chay ch'ampaspi nuqanchis a veces qhipakunchis, a veces mana, a veces lluqsinchis. Chantapis niyman kay joven nin nuqa rinay tiyan ñawpaqman, entonces pay tukuy ima ruwan ñawpaqman rinanpaq. Chay cosa tukuy hina manchispi t'ukurisunman, Pero mana atinchischu kayta kikin tukuy. Entonces sapa huk imatachus t'ukukun kay umanpi, chayman hina ñanninchikllan, Entonces qankuna imatachus umaykichispi t'ukurinkichis, ichapis mana sumaq risasunkinchischu kay kawsaypi, pero qankuna atinkichis lluqsiyta, chayta niyta munani. Entonces uyarikunallapuni. Estuve ahorrando más de lo que I've never spent. Hey, my friend, why feeling so sad again? A big size brain that I'm trying to train. Sans being can't explain what it contains. Sin efectos especiales, el que tapa los penales. Rescatando versos náufragos de lagunas mentales. Voy cantando y contando, contento y contigo. Con ganas despierto el concierto, desnudo el destino. Lo atono, le atino, lo afino, le muestro el camino. Tengo el perfecto argumento a mi cara de descontento. Nada más por los pigmentos y por donde yo me encuentro. Comisario, no busques fallas en mis documentos, que realmente soy muy diferente afuera que por dentro. There is a lot of me that you don't know. You got it blue deep sea surface low. I kissed her thunder long time ago. Forget it, tried to have a heart as cold as snow. So nena, give me the key, get down, let's go. 1, 2, 3, prepare the show. Feel it kind of free to ride with flow. To be big friend of her, have to know it do. Call me por mi nombre if you know me. Honey, all you homies look happy, why you so lonely? Let me save your cup of wine, take seat over there. We're the perfect time to get off from here. Call me por mi nombre if you know me. Honey, all you homies look happy, why you so lonely? Let me save your cup of wine, take seat over there. We're the perfect time to get off from here. Yeah. Wow. ¿Han entendido? La vida es así. A veces decides un camino y encuentras la muerte, ¿no? Porque ahí le dispara y se queda. Es por eso el último intento. A veces no sabemos si todos los días hacemos el último intento por cambiar nuestras vidas o por salir adelante. Lo importante es intentarlo. Lo importante es estar en el buen camino, no en el mal. Lo único que puedo decir. La canción es muy relajante y a la vez te hace pensar. Es una sensación muy diferente de todas las canciones que hemos escuchado hasta ahora. Es diferente. Al mismo tiempo, te deja algo así, con, no sé cómo decirles, no sé, esa sensación no puedo describir porque a mí me deja así innubilada, así, pero es buena. Me alegro mucho por su manera de expresar, es muy diferente, es como si fuera otro género, es blues, parecido al blues, pero no es blues, blues. Me ha gustado mucho. Espero que a ustedes también les guste. Qankunamanpis llaqtamasis nuqaman gustarpawan imarayku wajina. Wajinata ukhunchista Niyman wajina ukhuy sientekun mana kikinchu. Pero gustawan imarayku folclorenchiswan nuqanchis imaniykichisman uyariqtinchis kusikunchis. Kaywanpis kusikuni, pero wajina mana saltanapaqchu, mana hina thunkunapaqchu, mana, sino cuartoykipis sapaykipis kankiman chaypi uyarikunkiman chay hasta waqankiman kay takiwanqa sumaq entiendenkiman chay inglesta chayqa, pero sumaq chayllani riman. Qankuna imatachus umaykichispi t'ukurinkichis nimunkichisman gustarpasunkichischu manachu chantapis ima videotachu qhaway munankichis nimunkichismi yachankichisña qankuna sapa día niykichis apachimuychis apachimuychis linkniykichista ama qhipakuychischu qankuna makakusunkichischu garrotewan sina hamusaq nuqalla nirisaykichis tollarikusaykichis llaqtamasis. Entonces kay kamalla k'ayakama waq videos k'aya qhawarikusun kay kamalla llaqtamas dar like dislike qillqarimuwaychis Instagramniymanpis riychis Instagramniy saqaykichis linknin kaq comentario chayman pinchariytawan directo Instagramniyman apasunqachis chaypi qhiparikunkichis cosa chekama. Gente, lo que he dicho, dar like, dislike y las personas que quieran seguirme en Instagram, en la caja de comentarios siempre dejo el enlace de mi Instagram. Cuando lleguen a Instagram, escríbanme, me va a gustar escribirles, comenten, pidan las canciones que quieran y estamos aquí para verles. Hasta mañana, que aquí ya es muy tarde. Hasta mañana, gente. K'ayakama llaqtamasis.